No mas kuv ho yuav tham ib qho nyuag, txoj no mas yog dab neeg lawm ntag. Thaum ub tej laus nyob rau Suav teb lawv tawg los rau teb chaws no mas ho zoo nuj txeeg loj loj, mas yeej muaj muaj dab muaj tsov muaj ntxoog, mas yeej tsis tau kev tsis tau luag tham lus, tham lus dab tsi kuj txhaum, txhaum rau dab rau qhua li ntag, txhaum rau tej neeg uas luag hais tias poj ntxoog nyob hav zoov hav tsuag li na. Mas tej laus thaum ub mas nyob tsis yooj yim kiag li, mas yeej tsis zoo hais li na. Mas nim no muaj ib tug txiv ntxawm nws ho piav zaj no mas nws hais tias puag thaum ub mas lawv los Suav teb los nyob txawm rau lub teb chaws Los Tsuas no mas lawv los dhau teb chaws Nyab Laj los txog teb chaws Los Tsuas no mas tej dab tej tsov heev mas hais tsis tau hais tias yus khav ncaws poj ntxoog ntaus poj ntxoog no na, hais tsis tau, hais mas lawv los tiag ntag no na. Mas tus tub ko no mas nws loj heev, nws kuj los yav laus thaum lawv loj ne, lawv los teb chaws Suav los nws loj, luag hais tias nws yeej loj dua cov hluas. Ces cov hluas txawm hais tias, Au, tub ko lauj, koj mas loj ntshe koj ntaus yeej poj ntxoog yuam. Nws kuj tsis yog cov neeg dag dag thiab, nws kuj tias, Kuv tej zaum thiab, hais li no xwb no xav. Ces poj ntxoog no, poj ntxoog no ces poj ntxoog mus rau Nyab Laj teb mas tus thawj poj ntxoog nyob tod, tus muaj zog tshaj nyob tod. Tus ntawd mas ntxawm nyob teb chaws Los Tsuas no, Xia nyob rau teb chaws Nyab Laj teb ces ntxawm lawv hnov li ntawd ces lawv txawm mus coj Xia tod los ces tias, Tus tub ko muaj zog heev, lam ntaus poj ntxoog no ces mus ntag na no ces nkawd txawm los lawm. Tab sis mas tub ko no mas tiav txiv os, muaj ob tug poj niam lawm ntag. Ces muaj ib hnub los niam hlob thiab niam yau nkawd ua paj ntaub no qab tsib taug, nyuam qhuav yuav tau niam yau los muaj ib tug me nyuam xwb tsis tau ntev. Ho niam loj li mas niam loj paub paub tab thiab txawj txawj zais tus txiv na. Ho niam yau ces ruam ruam qauj yeej tsis paub dab tsi li na. Tsis yog ruam qauj, yog ib yam li tej niag ntxhais uas tsis tau paub tab es tsis tau txawj zais yus tus txiv no los mas luag tej noog ces pheej qhia qhia. Ho niam loj mas niam loj paub paub lawm mas muaj muaj dab muaj tsov mas luag tej noog ces tias xyov tsis paub. Mus ua teb los nws yeej tsis qhia hais tias mus ua teb, ho nws yeej hais tias xyov a, xyov tias mus twg tsis paub a. Hais li no mas thaum ub dab rov hlob hlob mas yus yeej qhia tsis tau yus tej neeg no na. Ho niam yau mas tseem tsis tau paub dab tsi ces muaj dab tsi ces yus cia qhia tias nws mus ua teb os, nws mus xyuas ub xyuas no ne, yus qhia li ntawd no xav ces cuag li hais tias niam yau tsis tau paub tab li no xav. Ces muaj ib hnub Xia thiab Ntxawm nkawd los txog nram qab zog ntag lawm ntsib ib tug pog laus. Ces tus pog laus no mus kwv dej ces tias, Niam tais pog laus, hauv nej lub zos no es puas muaj ib tug hu ua Tub Kos no? Ua, muaj los mas ob tug me ntxhais. Mas ob tug poj ntxoog ntawd mas ua ob lub zam no na, ib leeg khuam ib lub hnab thoob puab ntag. Neeg ntsib mas cav yus luag tsis paub tab sis mas tsis loj no. Ob tug nyuag tsis loj, ob tug nyuag ntxhais ncauj liab liab xwb no na. Ces tus niam pog laus ntawd hais tias, Peb niag Tub Kos ntawd ces nyob pem nrab zos pem lub tsev loj loj pem ces yog nws lub no. Ces ob tug ntxhais ntawd hais tias, Au no ces dhau plaws pem ces niam pog laus mas tias, Ua, kuv twb tsis tau pom ob tug ntxhais no, ib tsam neej los dab na. Tig los ntsia no ho twb pawv lawm thiab. Ces ua cas kuv yuav tsis nco qab es kuv qhia lawm. Thaum ub mas dab mas poj ntxoog mas los mas tsis los hais li tej Hmoob ntawm yus tob yus na. Lawv los nyob pem tus xwm kab sab pem qaum tsev xwb na, lawv nyob pem hais xwb. Ces Xiam thiab Ntxawm nkawd los txog ntua pem ces niam hlob thiab niam yau ua paj ntaub nram qhov rooj, los hu pem tus xwm kab sab nraud pem qaum tsev hais tias, Nyab hlob thiab nyab yau, koj muaj dab tsi los koj puas nyob tsev os? Nyab hlob tias, Tsis paub. Nyab yau tias, Koj mus xyuas nyuj nram tshav los? Poj ntxoog paub kiag. Ces nkawd lawv liag mus ces hnub ntawd ces Kos ua tau ib lub vaj nyuj rau nram ib lub roob nqeeb mas pem nim no lub tiaj no mas ib tiaj tsawb loj loj na, cov tsawb liab loj loj ho muaj ib lub pob zeb tiaj tiaj. Mas nws mus muab ntse w saum lub pob zeb saud mas nws cov nyuj coob coob mas los noj ntawd. Mas yav nrad mas hav nqeeb xwb mas nyuj mus noj zaub los mas pw ntawd xwb. Hav ntoo thiab hav tsawb tsaus nti. Ces nws nyuam qhuav mus txog ntua, Kos mas Kos yeej txib rawv neeg loj mas txib rab riam, rab riam ntawd mas muaj peb dos, peb dos ces nws khib ib txog rau txoob, ces nws mus qhov twg mas txib rab riam ntawd xwb na. Ces nws mus txog ntua nws muab lub hnab txo puag saum pob zeb, nws twb tsis tau cuab nyuj ua cas Xiam thiab Ntxawm nkawd twb mus txog ntua ntawd, teb nplawg ua nws Kos ntxeev tiag hlo ntag. Pob, sim zeej dab tsi ua cas ntaus kuv? Txawm siv teb nplawg cia li tus puav sab tod los tsam tawg hlo sab tod thiab ntag. Kos sawv tsees, Kos tias, Leej twg ntaus kuv dab tsi? Xiam tshwm plaws ntag. Koj lam ntaus poj ntxoog no ne, kuv poj ntxoog ntag. Kuv tuaj nrog koj sib ntaus ntag los? Kuv twb tsis tau hais tias kuv lam ntaus poj ntxoog no ne, koj twb hais li ne, koj twb hais tias koj, lawv hais tias koj loj koj muaj zog koj ntaus poj ntxoog koj lam ntag no ne, kuv thiaj los nrog koj sib ntaus ntag. Koj tias, kuv tsis tau hais li. Teb nplawg Kos ntxeev tiag hlo ntshav ntswg tawm plaws ntag lauj. Ces Kos npau taws vog ces Kos tias, Paub tas tseeb os, yuav ntaus puj tsis ntaus mas no ces Kos rho hlo riam ces Xiam muaj zog heev los. Xiam muaj zog tshaj plaws ces cuag puav nplawm xwb lauj. Ces ntaus ces Kos rho hlo riam tsis paub hais cov tsawb liab mas luaj lauj kaub huav loj li loj ces Kos tsiag tu tsiag tu ho nplawm ntuj nplawm teb ces tib tsiag tus tsawb poob thav txho nkaus pem teb ib chim mas vau. Tua ceev npaum li no, tua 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 thaj chaw ntawd lwj tag. Ces Kos mloog ib ce lwj tag los. Kos mloog ib ce, poj ntxoog muaj zog dhau lawm, ntaus heev heev ces nws ib ce lwj tag ces nws tias, Tsis ua txuj tuag tsis yeej. Ces Kos vau hlo tsa tawg hlo ces Xiam hais tias, Khav diam muaj zog diam ua cas ho tuag? Ces Xiam hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, Ntxawm mas yog tus poj ntxoog nyob rau teb chaws no, koj mus puag pem roob los hauv lawm sab nraum pob tsuas dawb, koj mus hais yawg los es kuv muab niag Kos no kwv los rau pem roob los hauv, rau yawg noj ib pluag xwb rau kuv yuav rov qab nawb. Kos yeej hnov ntsoov. Ntxawm ya plhawv plho cuag npub npaim lawm lauj, mas lub roob ntawd mas lub roob do hau ntawd mas muaj peb theem so na, so peb zaug thiaj txog. So ib theem nram no, so ib theem rau nrad, so ib theem yuav luag txog saud, mas mus theem peb mas mus thiaj li mus nto lub roob ntawd. Ces Xiam muab Kos kwv hlo saum xwb pwg tso sav ntws nce toj lawm. Ces Kos ua txuj tuag taub hau dai dias los ces Kos mloog muaj zog tiag tiag li. Kos loj heev li, Kos loj tshaj plaws. Ces mloog ntsoov ces nws yeej tso sav ntws tab sis mas me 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 qig taub es Nws yeej tau haus thiab, ko taw mas ti nkaus hauv av luag zaws thiab xwb ntag. Ces kwv tso sab ntws, ces nws tias, Lub roob no mas muaj peb theem, mus txog theem ib seb nws puas so. Theem ib tsis so, yog theem ob nws tseem tsis so thiab ces ntshe kuv rov qab nti los ntaus xwb lauj, yog tsis nti ces nto saud ces ntshe yuav tsis tau lawm. Nws mloog ntsoov ces mus txog theem ib, xiam tsis tso li, tso sab ntws lawm thiab. Mus txog theem ob ces kom loj dhau kuj sab thiab los, poj ntxoog tso plhuav pem teb nrov poog. Ho, yog, tsov tom ko no mas hnyav tiag tiag li. Tso plhuav ces poj ntxoog pw nthi ntxeev thiab hlo, tig hlo sab tod ces niag poj ntxoog no mas yog nws qhov muag qe nti no mas tsis tsaug zog lawm, qhov nws qhov muag tsua pliav no mas tsaug tsaug zog. Tej laus yeej qhia li ntawd no. Ces kom lawv paub lawm, ces ua cas tso plhuav ko tag nrho ho ua cas tig hlo ntxeev thiab hlo tig hlo sab tod ho ua cas ua sim siv ua ua qaj lawm ntag. Kom sawv tsees twj ywm ces kom lub hnab riam no mas nws khi ib txog hlua txoob na. Hlua txoob no mas nej ib txhia me nyuam tsis tau paub, cov txoob no mas cov, nws yeej muaj cov uas dub, no sab dub dub ntawd mas tej laus muab coj los ntswj ntswj hlua. Ces nws muab ntswj tau ib txog hlua, ua ib txog hlua hnab riam ces nws muab hmab los ib tsam tsis khov ces nws hle hlo nws txoj hlua hnab riam ntawd los ces nws ua kiag ob lub voj ob tog ces no muab ob txhais niag taw, xia ob txhais niag taw ua ib txaum, pav kiag ib tog, muab ob txhais niag tes pav kiag ib tog mas, yav laus tod mas ua li no na. Kuv ua nrog dab poj ntxoog tham hais lus no mas tias tsis dim li, tsis dim li no mas tsis dim li. Yog hais tias ua tsam dim no ces dim kiag ntag, hais li no na. Mas leej no, qhov no mas leej leej. Ces kom ua kiag voj, ko taw ua kiag voj tes tib txhij soo kiag tag nrho ces kom tias zaum no mas koj tsis dim lawm. Kuv txoj hlua txoob no mas khi twb tsis dim. Xiam tsis dheev lug. Khi tau ob txhais tes ob txhais taw pais ib txaum ces zaum no ces nti tsis dim lauj. Ces kom muab khuam nkaus xwb pwg ces kom tig hlo rov qab lawm. Ces xiam tias, Koj, kuv swb koj lawm los koj txhob tua kuv. Nws khuam ces los tsev ces hais lus na, sib hais ntag na. Ces nws muab khuam kiag lawm xwb pwg tig hlo rov qab los mus tsev lawm ces ib tsuam ib dag ntau, ib tsuam ib dag ntau los neeg loj ceg ntev los them lawm. Ntshai ib tsam ces niag ntxawm ho mus hu tau tsov tuaj lawm thiab no ces kom tsaus tsaus siab los mus ces poj ntxoog ces thiab kom nkawd ces sib cav los tsev ntag lauj. Ces poj ntxoog tias, Kom lauj, hais li no, koj txhob tua kuv na, es kuv mus ua teb yug koj. Kom tias tsis paub. Thov mas kom, yog li kuv mus tuav txhuv koj noj kwv dej koj haus. Kom tias tsis paub no xwb. Ces sib hais sib hais sib hais sib hais los txog ntua kom tsev ces nws los txog ntua ces nws muaj ib txoj hlua txoob mas nws yeej ntxias tau ib txoj hlua txoob luaj nkaus ntiv tes lawm, tsis loj kuj tsis me heev thiab. Lawv muab ntxias li uas thaum tej laus ntxias ntxias cov niag tej hlua ntag. Muab kiag tab sis muab tsib dag ces nws muab khi nkaus poj ntxoog lub qhov tsos, muab ntsis kiag thim ces tsis dim li lawm zaum no na. Tsis dim li lus. Hais li no lawm ces tsis muaj neeg ntxiv lus ces tsis dim li ces poj ntxoog tsis kam khiav li ntag ces mus tias, Nyab hlob, xiam mus seev li ntawd na, kuv thov koj, koj thov koj txhob muab kuv tua, ces kuv los ua nej noj es nej nyob es kuv mus ua teb los yug nej, es kuv tuav cov kwv dej nej haus yom nyab hlob. Tsis paub. Nyab hlob paub cai os. Ces ya ntxiag rau nyab yau tias, Es me nyab yau, es koj hais ko es koj txhob tua kuv, kuv mam li tuav txhuv nej noj, mus ua nej tej teb, es muaj suav tuaj no ces muab kuv muag es nej tau maj puav nyiaj siv los mas nyab yau. Nyab yau tias, Ua, yog li ntawd tiag lauj, ntshe yuav tau ua li lauj. Ces ua yau leej tiag li. Yog koj hais li no ces leej li ntag no na. Leej kiag lauj. Ces sawv daws cia li yuav li ntawd ntag lauj. Ces poj ntxoog zoo siab hlo lauj, leej lawm lauj. Ces ua li puas tas kuv hais uas nyab yau yeej tseem ruam ruam qub no xav. Ces tias, Me nyab yau, theej dej kuv mus kwv dej ces poj ntxoog muaj zog heev, yav tog nram kwj ha txawm sis los tshwm plaws, yav tog nram kwj ha txawm sis tib pliag los tshwm plaws mas ev txawv ntoo tib pliag. Thoob tej thoob tej qhov txhia chaw puv tag nrho. Me nyab yau, yawm nplej los, mus yawm thaum ub mas tej laus muaj cov kawm loj loj hais tias luag tias ib tas no, ib tas no na. Cov tawm loj loj kawm tawv ntawd. Tsuas tsuas yawm nplej los kuv tuav no mas yawm kiag ob tas los, yawm kiag ob kawm tawv los tso plhuav mas poj ntxoog mas daj dawv ntawg daj dawv ntawg daj dawv ntawg noj tsis tas tsoom noj kawg daj dawv ntawg daj dawv ntawg no tib pliag xwb lawm. Zoo hlo tib pliag zoo hlo, tsoov tsuag tsuag tsoov tsuag tsuag tag nrho. Daj dawv ntawg daj dawv ntawg xwb mas cov mas quaj tsis tau li. Tib pliag tag nrho ob kawm tawv ntag, hnav txhuv dawb paug tsoov tsuag tsuag cia ntag. Koj, yog li kuv hais tiag, poj ntxoog nquag heev tiag, hais li no. Yawg poj ntxoog haj yam leej haj yam muaj zog thiab lauj. Ces ua ciav pw ib hmo tag kis tsaus ntuj mas kos yeej muab txoj hlua khi lawm ces nws yeej tsis daws li, nws yeej tsaug zog nws thiab ntag na. Ces poj ntxoog khwv khwv thiab lauj, ces tsaug tsaug zog ces tag kis ces tuam los pav lawv tuaj ntag na. Tuam los pav suav lawv tuaj muag ntaub ces xya tus nees ntaub, ib tug ces yog nyiaj puv nkaus lawm. Tuaj txog ces nws tias, Eb nyab yau, koj hais kom koj muab kuv muag rau suav seb puas tau nyiaj rau nej, nej coj tau siv os. Nws tias, Ob, tiag yuav. Tias, Koj txiv, muab poj ntxoog muag seb puas tau nyiaj os. Leej heev lawm. Ces muab muag rau suav ces suav tias, Ub, me quav tsis muaj zog pob. Poj ntxoog hais tias, Hais li no, txiv los pav suav, koj muab xya nra ntaub no ntim ib hnab tsab loj loj lub txaj ntawd, thiab koj muab nyiaj ntxiv rau thiab. Es kuv dhia nce toj, yog kuv mus tsis tau ces koj tsis yuav los cia li. Koj mus tsev ces koj cov tub qhe thiab nej caij nees kuv ev nra. Ub, puas yuav tau? Tau. Txiv los pav suav ces muag ib txhia tas ces tshuav ib txhia ces muab ntim tau tib hnab tsab ces pav luaj lub niag txaj. Ces poj ntxoog ev hlo nce toj ya tog xwb lauj. Muaj zog tiag, yuav kuj yuav. Muab tau 100 txiaj laus lawm. Suav rau kos tag nrho ces kos tias, Txhob tso nawb. Pav suav tias, Ua li. Lawv mus tsev lawm lauj. yuav rov qab mus tsev lawm ces mus tau xya hnub xya hmo 14 hnub, mus txog Suav teb lawm lauj. Ces mus txog ntua ces tias, Txiv Lauj Pav, yog lub niag caij 5 hlis ntuj thiab, koj mus ntshe, yog li kuv tsis muaj nyiaj them koj ces koj muab kuv muag 100 lub txiag, yog li koj yuav yuav txawg txhab nplej. Ces Lauj Pav Suav xav xav, Lauj Pav Suav tias, Yawg ntau dhau lawm, koj them tsis tau xya txhab, koj ua xya txhab nplej na, koj nyob xya xyoo ua xya txhab nplej. Txiv Lauj Pav Suav, thov koj, kuv ua ib xyoos laib lawm. Ub, puas laib os? Laib laib. Koj ua ib xyoos yuav tau xya txhab ces koj mus koj mas. Poj ntxoog tias nrhiav tau thiab nrhiav txuas los no ces txiv Lauj Pav Suav ces nrhiav tau tsab taus tsab txuas rau plhuav rau ces muab txoj hlua txoob daws hlo lawm. Koj muab txoj niag hlua no daws, kuv tsis khiav, kuv tshuav koj nqe lawm kuv khiav tsis laib. Mus koj yos teb kuv luaj no ces hu, txiv Lauj Pav mus xyuas tau peb roob peb hav ces poj ntxoog luaj teb mas nrawm tsis nrawm mas cuag nkaus npuj npaim rau qhov txhia chaw ces ib tsug 13 hnub luaj tag du lug peb roob peb hav. Ces poj ntxoog sab sab los nyob, nyob ces txog caij hlawv teb ces poj ntxoog os, ntuj xuas teb xuav, xuav cua lawv qab ntuj ces mus hlawv teb ces cua daj cua dub nroo ntws qab ntuj tuaj ces xav, teb mas kub tsis kub lawm, av liab ploog xwb lawm tsis muaj yaj them. Ces poj ntxoog tias, Txiv Lauj Pav, koj cov teb no yuav ntim tsawg hnab noob kav tsij tsoov los. Yawg ntshe yuav yog ib tas nplej lawm, teb ntau. Ua kev tas ces poj ntxoog cog tau ib tsug 13 hnub, cuag npuj npaim ya xwb, cog tag nrho thiab ntag. Es poj ntxoog mus ntsaws qhov dej ces ntuj los nag tsaus nti rau lawm ces qoob loo zoo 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 tsaus nti ces poj ntxoog mus dob cuag npuaj npaim ya hauv xwb ces dob tag du lug lawm, ib tsug 13 hnub dob tag nrho ces nim no zoo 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 ces nplej daj tshuv ces poj ntxoog muab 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 ces poj ntxoog hais tias, Txiv Lauj Pav na, koj ua xya lub txhab na, yog hais tias tsis puv no ces kuv nyob ib xyoos them koj thiab, ho yog tias puv nkaus no ces kuv yuav mus tsev na. Txiv Lauj Pav Suav tias, Ua li mas. Txiv Lauj Pav Suav thiaj li ua tau xya lub txhab ces poj ntxoog muab ces muab tau ib tsug 13 hnub 13 tsug, ces muab tau xya txhab los. Ces nws tias, Txiv Lauj Pav, puv koj phya txhab lawm, koj yuav kom kuv tuav tsawg txhab? Koj yuav kom kuv tuav tsawg txhab es cia tsawg txhab rau koj noj? Koj tuav peb txhab, tseg plaub txhab. Poj ntxoog ces yawm xam cov ntwg ces tuav tau ib tsug 13 hnub tag nrho peb txhab kiag na. Ces txiv Lauj Pav muab nim no ntim rau tsheej pawg txhuv ces poj ntxoog hais tias, Txiv Lauj Pav, kuv pauj nqe tas lawm, kuv yuav rov qab puas tau? Pab tias, Koj mus koj lawm, koj twb ua tau xya txhab nplej lawm ces koj mus koj lawm no ces poj ntxoog ces cuag npuaj npaim los lawm lawm. Cuag npuaj npaim los ces thaum lawv mus ces xya hnub xya hmo lawv mus txog ho zaum no ces poj ntxoog zoo siab heev ces poj ntxoog los mas peb hnub xwb poj ntxoog los txog ntua ces poj ntxoog los txog ntua pem qaum tsev ces, Nyab hlob thiab nyab yau, Koj mus dab tsi os? No ntag lauj. Xyov a. Nyab tias, Koj mus teb los? Hais kom paub na, kuv rov qab los lawm, wb plaub tsis tag li na. Kuv los so peb hnub xwb, koj tuaj lawm pem roob los hau na, wb rov qab sib ntsuas zog dua xwb xwb li no, kuv tsis zoo siab rau koj na, koj muab kuv muag noj muag haus lawm. Poj ntxoog lawm lauj. Nyab hlob cem tag muab nyab yau cem, nyab yau mas, nyab yau phem ko ces nws phem dhau. Koj nim xav xav yuav nyiaj li koj muab poj ntxoog muag, ces no seb poj ntxoog los yuav muab koj ntaus seb koj puas pab tau. Ntuj nyab hlob, es kuv niam paub dab tsi na? Koj puas paub hais tias neeg ntiaj teb tus niam yau ces ruam ruam, twb tsis paub lus li los mas, es koj yuav cem kuv dab tsi nyab hlob? Niam loj, ib tsam ces los txog, koj los txog lauj. Niam loj hais tias, Koj, zaum no koj tau plaub loj lawm, poj ntxoog rov qab los lawm. Los pab suav no tsov los thiab no ces koj pw tsis tsaug zog lawm, ces koj ntxias tau ib txog saw nqeeb ntev ntev, koj mus hlais nqeeb, ua tau ib tug mos zeej nqeeb loj nce pem roob los hau, muab koj cev kua hlab rau mos zeej nqeeb no hnav, ces koj nce mus pauj saum tus ntoo, ces thiaj nqa ib rab hneev nti rau nram nraub qaum. Ces peb tag kis lawm, koj mus nce qaib qua tawj tsig ces koj mus nce mus txog pem, nce saum tus ntoo siab siab ces ua cas kaj ntug zus kaj ntug zus ho yws los loos pem roob los lawm. Txiv yawg rov txaij thiab Xiam thiab Ntxawm nkawd nyob saud ces los txog ntua hauv paus ntoo ces tias, Nej poj ntxoog no mas tsis paub xam saum ntoo os, ntsia tom tej xwb na. Ces los txog hauv ces tias, Niag kos tuaj lawm tau ne no ces niag plis ho mus yos noj los txog ntawd ces tias, Ua dab laug, koj los txog ntawm ko no koj pab saib ua tsawv seb niag kos puas tau tuaj ne. Ces plis tias, Ua li. Tib plhaw saum cav khawb khawb mloog khawb khawb mloog, nyob ntawm tej lawm ntag na. Hais no ces yawg ceeb vaj me ntsis os yawg. Ceeb los mas nws rub tshe tus mos zeej nrov zuag tom hav nqeeb los ces nkawd hais tias, Yawg ib los txog ntawd lawm os no ces txiv tsov teb plhaw los nkaus tus mos zeej ces kom muab fiav siav si ntawd hauv ces qab tsuas daj tob tob ces fiav kiag ces niag tsov zov voog rau puag qab tsuas daj lawm lauj. Nas ncuav quaj zom zaws rau puag nrad lawm ces kom nyob saud tib neeg ntsia nkaus Ntxawm caj npab teem nkaus ntawm tus ntoo ces Ntxawm sawv tib pob ntawd ces hais tias, Xiam na, ua zoo saib na, nyob ntawm tej na. Nrov zawg saum ntoo los txog ntua ces nkawd tig hlo sib ntaus lawm, sib ntaus sib ntaus sib ntaus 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 ntaus, sib yeeb li lawm, muag zog dhau lawm. Ces kom ntxeev tiaj hlo ua txoj tuag thiab lauj. Khav dias na has tuag thiab no ces niag Ntxawm ho ntse me ntsis no, niag Ntxawm ntse no, niag Xiam nws ruam zog, nws muaj zog xwb. Ces Ntxawm hais tias, Xiam, koj tsis paub thaum twb ua li ntawd rau koj, Koj yuav kom paub hais tias kom tuag mas koj muab qhov ncauj tsuam es muab cev mus nkaug qa seb nws puas hnoos, yog hnoos mas nws tsis tuag, tsis hnoos mas nws thiaj tuag li. Ub, thaum ua li ntawd rau kuv lawm. Ces muab qhov ncauj ib sab tes tsuam sab saud, ib sab tes tsuam sab hauv ces cev tus niag nplai tsw tsw lwj mus nkaug. Tus qa na has nws mloog zoj tuaj mus deb tsawv tom no ces nws teb kaug lawm ces yawg yeej muaj lub tswv to li ntag no ces xiam nti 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 ces tib kaug nws nplaig tu nrho ces lob zog taw tua tib txaum ces zaum no mas nws tsis dim li lawm los ces hais li no tsis lawm no. Ces nws ib ruam ib nplawg tus ntoo, ob ruam ob nplawg tus ntoo, peb ruam peb nplawg tus ntoo ces hawb yawg ntaus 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 ces xiam taub hau tawg tas lawm xiam. Nti nti ntshai ntshai ces nti nti plam ces nti ya cuag muaj npaim dua pem lawm ces ntawd peb lub ntsis ntoo loj loj daj rhuv ces nws cuam taws dua ces txiav pam los ces muab xiam coj los hlawv kiag tib tug daj rhuv ces txiav kiag ob tug pas txiav ib ya, txhiab ib tog ces txhiab ob tshais ntse huv ces yawg loj ntau thiab ntim tib vam mov thiab ces muab poj ntxoog xyuas du lug tau ces nws thiaj li niam hlob no ces lawv mus rau nram qab tsua daj ces txiv poob rau taub hau tawg ces lawv muab hlais qha tau ib txaij ces ib ntsa niam yau ib ntsa niam txiv ib ntsa coj los noj. Ces zaj dab neeg no kos thiaj dim qhov no. Ces poj ntxoog tom qab no ces ntxoog ntshai ntshai lawm ces yeej ntaus yeej lawm tiag thiab ces hais los thiaj tsis ua cas pes tsawg lawm, thaum ub mas yeej hais tsis tau tias lav poj ntxoog sib ntaus lawm ces yeej xwb xwb no mas yav thaum ub mas dab tsov hlob hlob los thaum ub los nyob mas twb tsis yim nyob li tam sim no txheej no nyob nawb. Mas kuv los tso tseg li no, hais txhua txheej laus thaum ub lawv los mas xyov tej txawg caum xyoo twb tsis paub lawm na. Hais los tso li no me tub me nyuam xeeb lub xeeb lam mloog ua kev ntshai paj laus ntshai tas ntuj qub qab hais tias hais tsis tau, hais ces los paub chaw. Hais na.